Okora. Aha. Hati omukozi tori mwana, tori mukozi. Ebintu obirekyera omukazi mbwenu yabikozire abikore. What are you trying to say? Tindi mwana omuka. No, ati manya omwana, at least omwana we nimba nimba ngu nyine kumugurira ekintu nanka. Kwonka hati nahika aha kugira ngu nyine kukugurira even na n'eki ntashemereire kuba ninkugurira. Kandi ekyo Kandi nakyo obumwe timukukyenda. n'akasente okakozire kwonka hati iwe nookakoresa ebi ntakukyenga n'okukyenga. Kwonka nonda obindekyere bindemerere ahabw'okuba nkaihayo nagyenda kukora, nayehayo naaba pasita, nayehayo Kandi naaba nooshwara nimba ngu Webale. any slight mistake nyowe ninkwanika. Exactly. So aha muheru gw'eizooba oshanga ngu omuka tori nka mwana, tori mugyenyi, Tori mukozi. tori mukozi, tori you know, hati osigara omwe omwe hati okirekura okirekura hati nanye ntandika kukivuga nk'oku nyine kuba ninkivuga. So really so many things do happen in these houses. Tinkarugaho nkarucwera nanka ahabw'okuba I don't know what is happening. And nk'oku Charity yaagamba by the way, hati ezo ni zimwe aha challenges ezirikuba ziri omu maka but people do not come out to talk about them. Twara nituzigambaho nka hati Tukutandika program egi Sisimuka otagira oti why are these people wasting time no itwe nituri amaka gaherize kusisikara then tutandika nanka bishi noshusha oti akagyenda takibayo omukazi kumusigaho kwonka I mean hariho enshonga ezikuba zatandikire kare ezi amakuru 10 gakuba years gatakureeba back. yes hati amakuru go nigaija Imwe nokugira nimuba ngu mwamuheru. yes Nigaija bwanyima kugira ngu bishi omushaija noshusha takibayo, bishi akagyenda, noshusha haine ahandi ahu ari. Kwonka ahansi okwe hariho ebintu ebirikutandika mpora mpora hati bikiheza kibaruka. Now zimwe aha nshonga nizo ezo, abashaija naitwe nituteekwa kweyemerera. Hati itwe nitutiina omuntu kuturabaho omanya. Address nibaba nibagamba ey'owa nanka. Kwonka nyowe niinyenda ngu twaguma nitukwatanisa by the way. Nambagamba owa nanga. Omushaija ahurira omu. Manya hati nka Pastor Mangyeri who knows the husband. Kandi tiwe wenka. Tuze omu bashi omu bakazi b'ekika ekyo. Noza kushanga niwe wenka. Naaba ari omuri ayo murayita empapura nk'ezo niwe zikushohoza. Omushaija aze asitsye obwire agira ati hari shi. Mbwenu nkaiwe hati nka hati kankubuuze owaabaire naamanya iwe wa Specioza Kazibwe nooha? Doctor Specioza Wandira Kazibwe the Vice President of the Republic of Uganda. Iwe akaba ari engineer. Manya engineer niwe yaaba ari Kazibwe. Akaba naamanywa. So hati nawe naahika omu ka okwo ayebuuza ati kwonka shi hati eki Hati ekintu naakibarekyera. Na mwaza aha mukoro naine security bamwanjura twineho Her Excellency Honourable Minister Doctor aha hati iwe nori nk'abakuumi bariya abakuba bari aha nanka. Then hati iwe oba niiwe ngu oti haza naija n'omushaija wangye ninga omwe akwebwa okwanjura. Eh, nakwebwa. Akweba Naaba ahabw'enshonga nayanjura y'okugira- president manya. Eh, hati mbwenu nikyo naaheza kugamba. Ahabw'okuba ebiti ebi arikuba naayanjura nabyo ebi arikuba obundi biri nk'aha mukoro ninga ebi yaija nabyo. Hati omwe oriya naaba atakuforinga under the same category. Hati arimu naabara eshaaha, arimu naabara abu aine kwanjura, ariyo naagambira on a political basis. Hati eby'amaka bimweba ayebwa kugira ngu yaija na n'omushaija omwe atakigyendereire. Hati Amakuru naanye ariyo aho. nontunga. Hati omushaija yaaruga aho noogira ngu how does he Hati feel? naanye eki ndikukora, iwe kw'okuba oine doctorate, oine PHD, ningaruka ahansi ndonda diploma. Ahakuba hati diploma egyo twaba turi aha mukoro gwona, naaza kugira ati niiza n'eky'ebeeyi ari aha ngu niinye ndikuba ninkora mbwenu niinye ndikuba ndi owa mutwe. Oragire nk'omu church, nibanjura ba reveranda, banjura ba nanka, banjura ba baheruruka bishop. Bishop niwe akuguma aha mutwe. Kandi n'abandi baza aha mukoro gwona niwe akuba aine enkoni y'enyima. Mbwenu niwe akuba ari kamara byona. So naanye ningaruka ahansi ndonda certificate. Oyeyiiya mpora mpora oguma noyetembesa amadaara. Iwe osigara na degree yaawe ndonda certificate. Aka certificate niinye nkuba ndi aho. Niiwe okuba ogiine wenka. Otherwise nitubatangirira omu program eya Sisimuka eri izooba n'eizooba ry'orwakabiri ebiro n'ebiro 16 okwezi okw'ikumi na kumwe omwaka turi omu 2021 and of course turiyo nitugyenderera okuhendera omwaka. Yedidia Nyakahangura ahu ori ninkwakura aha akasheshe nk'aka I know what you're planning already hamwe n'ab'eka yaawe. Yes, ku naabe mba mwine aha akaba aba yaanyorekireyo. So I really know. You know what Yedidia is planning now? Hati shaaha hatarimu okugoya okusiisa oburo. Hariho amakuru gu ntakatungire. N'okuteera ekigombe ky'enyama noogira ngu ni biiha ebindi ebi arenda. Eh, okay, it is Hey, we are November, it moving is towards November. December. Yes, It is yet to and be Christmas. we wish him well. By the way, he's the manager of a certain insurance group. Oh, Omucweka yo. kyona. Good. So hati ebintu ku yaabe naabikora, hati naabikora times 3 ninga times 4, ahakuba mwena aine na maso omu nshaho ye. Ku hariho amakuru gu ntakahurire nigaruga owa Yedidia, ahabw'okuba omutsigazi bakaba nibamweta Jeje, mbwenu shi nkaheza kwebuuza n'ow'enuuma shi niki? Omutabani? Eh, n'omwe shi n'ow'enuuma niki? Omushaija aryata ogwo. Because emyaka yaaraba. Iwe oijuka gye, ti nk'emyaka 3. Eisezo ry'ente. Ah, omwana Where is your n'ow'enuuma. problem? Noneho eki bakweta family Mwana, planning. is Yedidia so busy not to, you know, why? Kandi nkamubuuza obwaherukye nkamwine omutano namubuuza nti mushaho ori ahari ki? Noora Obu naanakira. yaabaire naapuraninga kutaasya, akakweta? Akanyeta aha wedding hariya nanka. Mbwenu ahi byatandikire tokuhamanya. Ah, nki ni ati ahi byatandikire. No, answer nagitungire. Now where is your problem? Ati omwana omwe niwe nuuma. Oriyo noopuraningira famire ye ninga we naama ahu yaakitandikire niwe akuma ahu araakigaruze. Ati Why do you owunyina want to aha dictate ariyo in your people's owunyina aha we homes? nananka just nanakambura mwana omwombeka nanakambura natambika hari Oh. ogu kwihaho you see. Yadidia, take your time. You know how you want it. Oba nonda ow'enuuma, we don't care. Baba mujurizi bari kyabazaire nk'abomume. Kuturabareberere batandika kukuronda nka manager bishika wagoba munywani wangye. Ah. Muterere esimu ningira nti kahara kawe. Ntaza nti katahari kawe. Nti Lydia yetware otakatamburira ahari aba barira n'aba. Aba n'abashungi ahabw'okuba akaheza kukora emiishomesa tihaine arakabugana aha muhanda akagira ati omwana wa nanka reka No, Yedidia nimumanya. Yedidia nazaarwa Kashenyi omuri Ishaka Bushenyi Municipality. Wahurira? Ekyo na n'omureebi Haza nyine nahamanya atakazayo ga kuko nitukigamba. Ba Yedidia n'abaana baingi kandi resources zikaba zitari nyingi zityo ezirengyesereize. Yedidia akashoma yaheza. Hati ataine ki? Yedidia ou baashomiise akaza aha masita aha, akashoma akaihayo diguri y'okubanza, akagaruka akaihaho post graduate ya criminology, akakora omu TV omu akabugana ba minisita boona ba Kahinda Otafiire, akatambura akazazaaruuka, akareebeka aha mikoro, hati niwe akutiina. Naatiina ki? Naatiinira ki risks? Bakazaarwa munaana, ka tugambe munaana. Why hati n'enuuma niki? Why? Kweza w'eishe-emwe ebi naayeyongyereho noija kuba noobitugambira ahabw'okuba itwe hati ahi turikugambira we don't know what you're doing. What if he's now making another Keshi hati nyowe tinkakimanya, you see I am supposed to know. Then you are not supposed to talk when you are not in the know. But anyway, program Sisimuka mpaka shaaha 3 beitu kandi aha dakiika ezi twabaasa kuba nitukutsyaho amakuru gatari gamwe na gamwe of course tugaine kandi tubaasa kuba tukureetera Na waaba nookimanya, nituba twine obuhabuzi bw'omushaho, nituba twine omugyenyi, nituba twine efurembe y'eby'emizaano, nituba twine empapura z'amakuru actually nazo tutazitsigireyo. Twija tuhereruka na Bitsintsiino arikuhendera puroguraamu egi eya Sisimuka. Haza omugyenyi, omugyenyi, omugyenyi nituza kuba twine meeya, Lord Mayor actually, arikugyezaho kutushoboorora. Owa Mbarara City. Yeah, Robert Kakyebezi, former workmate. Akaba naakora aha rediyo aha Radio West. Ebi byona ebi turimu akabikora mbwenu mutiiza kugira ngu obu n'eby'aha muheru ebi. Akakyeraho omu kasheeshe kukora waakutanga aheeru. Ko exista oba ko happena. Byona actually. Nootugira ota? Yeah, and you know. We are all socialites. He's now a mayor of Mbarara City. So nitwenda abantu tugaaniire aha nshonga zikwataine n'abantu abakwara hari omwabazyo aho. Haza nyowe nomba eki Abakorera aheeru y'obutare. Nibaguza gye. Nibaguza gye niyo enshonga ahabw'enki baremesiize abakuha emishoro, abakushashura renti, abakugira ki okugira eki Nabo baine baatunga. ebyetengo omu maka gaabo. Mbwenu tibabarekyere babe nibo baguma Oruguuto bari omu tawuni. orubarikugurizaho rukombekwa gavumenti. My question is, ombuurize Kakyebezi, mbwenu tibabarekyere babe nibo baaguma nibaguza, itwe abarikushashura emishoro na n'abarikushashura ebindi tutaahe reero tureebe site ku eragume eri site? Webare munonga. Edakiika ziriyo nizitwahwa. Nyekyo nikyo kiriga ekiyingira nayi for a nayi at least for a two. Products of their time. Yes! Kyari toogwa enyima kawe otakugamba otyo. Nyowe nikwo ngamba nti n'okugira ngu tinkworekaga colours zangye. Ka tubanze tware amakuru agarikukwata aha nguuto ezi turiyo nitukora omuri Congo. Itwe nk'abanya Uganda nooma tukaheza twaha extendinga omukono gwaitu. Turi aba Compassion ninga turi aba UN? Nooreeba abajungu Whatever bakaha it is. obuyambi kwonka ebingi bakabiba ebingi tikugira ngu byona kwonka ebingi bakabikora owaabo because kyari torikuza kunyeta tiiza turye naayaherize kureeba ngu egabo ei yaateeka neeza kumara eka ye naanye Itwe nimbura enguuto ekyokurya. tuzikozire Vincent mwe munyiheho kukibama ky'obutaikiriza. Enguuto tuzimwe nituzikora but we have not yet And we reached the have level done many y'okwombeka of enguuto them. z'aheeru. Kashati haine eky'okushanga omu Noomanya byona ekitugyendereire. ekizibu eki tugizire nk'eihanga, nk'eihanga omu bwire obu obw'emyaka engahi, nitusemba ekya Mutuba buri kaire. Mutuba ka kwija yaakwata ebyondo yaabibumbabumba ati, yaabibumbabumba ati. Ninkira kuba ndi aheeru ndikugyenda n'omushaija barikweta Mark. Mark ku mukuba mutakahikire ateerayo esimu agira ati, Mukankuringire ndiyo niinyija. Ako takarora. I like. Now, hati. Ka kubumbabumba ati ebyondo yaabigira ati, aragira ati obu n'oburo. Mugira ngu kwonka shi ka n'ebyondo ebi. Agira ati n'oburo, ati mugira ngu oo, Kwonka hariho mujurizi tokabaga ori aho okaba oine nka shiringi 1000 omu nshaho, okahikwaho omuntu ayaabaasa kworeka oku arikuba okurenga aha ki ori, okagira oti ngaaha nyowe obu ninkyakare nimbaasa kwiha kwonka ogu omutwaro ka ngukwase nankagyenda. But not Congo, this time not Congo. Mbwenu shi Congo eri eine ki reero tubone tugire ngu yo eri hakye hakye Hakaba titwine hatuurayo kuba esimu tugiheereza omu. tukagihurira tukakura nitugihurira na hati ekibaho. Tokusiga enju yaawe neesya okaza kuraaza Tihaine ahi eyaanyu. tuhire naiwe omu by'enguuto guma onyiheho okutubeihabeiha. Ngaaha buzima. Twine enguuto key roads ezitakakozire ezikujoininga emyanya y'amaani ezitariho. Right now as I speak, Ezikuza I hi? don't have Ezikureeta ki? statistics. We even have broken Orikuza bridges. Buhinga kwihayo ebicoori? Eh? Orikuza Buhinga okwihayo ebicoori? Oru niruza Congo haine ebi turikwishemera kuba nitutradinga na Congo. Kwonka nituteganisibwa omu kubitunga na n'oku- na nabo kwija na n'okugarukayo. Bishi yo Congo tekutwetaaga? Tibakora ryo Ahabw'enki bantu. burikuhunga Netwetaaga, nibwirukira? that is why they accepting us to go there and do the roads there. What are they doing here? Bo tibakutwetaaga. Ijo oku baakangarine tibaasibire aha. Bakozireho ki aha kugira ngu they need because Hati you see, wamanya ngu bari kubi kukiza itwe Uganda. Congo is not Enguuto bad off. tiziriyo even na n'entaro ziriyo nizibatwara. Even the resources we can't compare ourselves with Congo. Anti we want those resources to be exploited. Are they exploited in any way? Eh. You get my point? Mbwenu shi nibariraana bari aha ebintu babyine they are not useful they are not used turi aha tushutami tuteekami nk'eteija we are a bit okay Okay, ahabw'enki tutakuhika tukagira ebi twa you know Nono ndakushwera omuka ozayo oshomesayo abaana abu baba batakushoma hati okisipotingayo omuhikye ozayo oshomesa abaana hati abu baba bashutami so kugira ngu oine puraani y'okwija kwihaho omuhikye w'okushwera nakyetegyereza. Hati shi bwena yaiza kumusya aha nkashanga baasigara boona naabaasa kwija kubareeberera ati bwenu nikiba nikinshara ki? Tokubaijuka bariya abakukushanga omu muhanda nooza kushoma ati manya hati iwe esente ez'okushoma ngu oronde nyowe nziine. Hati sente akazikuha akakutaasya akakuriisa akakunywisa kandi akakubaisaho. Where is your problem? So tureebire minisita w'eby'amakuru Chris Baryomunsi arikugamba arikugira ngu enguuto ezi turiyo nitukora Congo niziza kugumizamu nizigyenda omu maisho. Kwonka abaraije kuba nibakora enguuto ezi Abo abu tukuheereza za contracts z'okugira ngu bagyende bakore enguuto ezi, nibabaasa kuba tibataireho obukuumi. Haza amakuru ago tugaine. Yaaba naakora oruguuto, nihateekwa kuba hariho n'abaraabe bamukuumire. Ahabw'enshonga ezi ntarikuza kushoboorora tutakareebire makuru aga. Amakuru aga tugaine, ka tugareebe ahabw'enguuto ezi. Omutima gw'okwirukangirirana nk'Abafirika kandi n'amahanga ga East Africa kandi n'okumanya ngu Congo n'ensi etwetoroire ei tutaine nayo nshonga kandi ebicweka ebya burugwa-izooba rya Congo tibyine nkuuto, tihakuzire kandi nitukora bizinesi nyingi ahagati ya Uganda hamwe n'abantu ba burugwa-izooba erya Congo. Oba waaza aha rubaju orwa Kisoro, oba waaza orubaju orwa Kanungu, oba waaza orubaju orwa Kasese, oba waaza West Nile, hariho bizinesi nyingi, oba n'embaaho, oba n'ebicoori, oba n'ebihingwa, oba ni za minerals, hariho bizinesi nyingi. Mbwenu ekyatumire twagira ngu Uganda etemu akasente okuyambaho enguuto za Congo n'okugira ngu eby'obushuubuzi ryeyongyere kandi Uganda erimu ebintu bingi eri erikuza kugoba ezi enkuuto ezi zaawe ahabw'okuba nk'abakongo abaingi boona nibashuuburira omu Uganda, nibagura ebintu omu Uganda barikuza kubishuubuza. Haine obaire nangira ngu akatare k'amajaani omuri Congo ni kahango, nitubaasa kusharamu nka Uganda amajaani goona agu turikwiha nka Uganda tugaguze Congo kandi nago gataabamara. So n'ahabw'ekyo ezi nkuuto tuzireebere omu by'obushuubuzi kandi tureebe ngu Uganda neeza kuganyirwamu kihango twakora ezi nguuto kwonka titukayebwa. kukora n'enkuuto ez'omu Uganda nazo nizetengwa, kandi nazo turiyo nitutaho esente kugira ngu enkuuto z'omu Uganda tuzikore kwonka na ziri eza Congo ninga shi kurinda kontrakita oriyo nakora enkuuto. Kwonka eky'obusaasi habarukireyo obutabanguriko omu Eastern Congo, nituteekateeka ngu egi emivuyo egiireyo neeza kukyendeera, tukyagyezaho kureeba oku biragyende, kwonka gavumenti ibiri eya Uganda n'eya Congo ziriyo nizikorengana kureeba oku hokubayo obusingye omuri burugwa-izooba rya Congo, kwonka ekibaireyo eky'entaro ezi tikirikwija kwemereza omurimo gw'okwombeka ezi nguuto. Nitwija kugumizamu tureebe ngu kontrakita yaatunga security erikumara kandi nabwe tureebe ngu twakorengana n'eihanga erya Congo haabayo obusingye ahabw'okuba nimpanya abantu ba Congo nibenda entunguuka, nibenda obusingye, nibenda obugwagye kugira ngu abantu bagyende omu maisho. Mujurire oti nokigamba oti mururana yaaba atarigye naiwe nooba otarigye. Think hati aho okwenda kutandikira. These guys are not okay. We have to help them. Niinyenda ngu twikirizane with the little we have. Twikirizane ngu yes, ninkimanya by the way kurungi munonga kugira ngu Charity orikukora nawe Sisimuka yaagira ebintu hati bikatandika kumuteganisa, God forbid, hati eventually Sisimuka neeba affected. Haza yaaheza kuba affected, iwe wenka orikugyezaho kukora munonga n'okutamu amaani maingi, naiwe haine engyera ei otaragume ori ori owaakubaire naareebeka ari gye. So we need each other, eki barikweta interdependence of nations and what? But now I'm looking at Congo, it is not our only neighbour eri kubi, hariho South Sudan, hariho Burundi, hariho Rwanda, hariho Tanzania, hariho Kenya, hariho ki. So are we going to build and construct roads everywhere? Ahabw'okuba buri bamwe abu naagamba abo, haine eki turikukora nabo. Because now setting a precedence means ngu ku ori nogira ngu noshuubura nabo kandi tibakabiire gye, then you are going to become a donor of those services. No buri hamwe nitukora eki tukuhurira nitubaasa. Tihaine arimu natugyema ebintu nk'ebi. Kureka nitusetinga naitwe twaba niturahika kuyamba, niturahika kuyamba oha? Mujurizi ekyo niinyenda ngu tuze aha meeza naiwe okireebe okyetegyereze. Hati waaba oine abantu abu orikwenda kuyamba, haine arikuba arikubi arikuba naarengaho ahabw'ekintu ekiri urgent. Wadde oriya nawe ari kubi kwonka we naabaasa kuba naahambiriraho mpaka ahu oraamuhikire nainga mpaka ahu araarugire omu kizibu we nkawe akakyeihaho. Ekinakunze nanyenda ngu mbuuze manye, nangwa eki nkaabaire ninkibuuza abari omu nsi ahakuba hati ndi minisita. Hati Congo ku turikukora nayo bizinesi yo terikugoba. Ahabw'enki etarikukora enguuto zaayo ekatwanguhiza kushuubura Kandi nayo? neekibaasa. Yaakibaasa yaabura kukikora. Haine omuntu ari, tokahuriraga abantu bagira ngu abagaiga abamwe mba baine n'abananka ab'omu rubaju abarikuba nibabateerera puraani. Haine akuba aine kuteererwa puraani. Esente aziine obumwe, hati nk'aba nookimanya ngu baine minerals nyingi but maybe they don't know how to go about Hati eki nikishushana n'ekya eki nikishushana n'ekya Uganda. Uganda is doing business with so many other countries. Kwonka nitukyera tugira ngu mbwenu ka tukore oruguuto rurikuza Bwindi, tukore oruguuto rurikuza Lake Bunyonyi ahabw'okuba nitutunga tourists barikuruga America, omu mahanga ga European Union baija baizire kureeba enyanja egi, omuhanda mubi nigubateganisa, bibamara amaani obundi tibakugaruka hati batandika kucomparinga omu also omu Uganda ahabw'enki tutakuza ka tugambe nka Namibia tukaza kureeba enyamaishwa eziriyo. Hati twekorere enguuto zaitu. Why can't Congo construct its roads ahabw'okuba nayo neyenda ngu Uganda eshuubure gye nayo. Because hati eki eki twakora it will mean next time ngu Salva Kiir ebi araaremwe nituza kutandika kuranzya South Sudan. Nikiza kumanyisa ngu nangwa you know tugambire ensi tugire ngu twine interests ezikurenga ahari eki. Nikimanyisa ngu there is a kind of a barrier that is stopping them from building those roads for themselves oba making those roads. Kandi by the way Noogira ngu twagamba tibakukimanya ngu baine kuba nibazikora, tibakukimanya ngu enguuto nizireeta ebi, omwe akaba atakazikozire. Itwe nka barana tushutame tugume nitureeba ngu ahabw'okugira you know. Okay, nikyo ekyo minisita mwamureeba I think I should also be employed somewhere ahabw'okuba egyo emirimo we can all do them. Ngu ebyaha n'eby'okwerwanira eihari kwonka tinguma ori mutabani Congo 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 by ku hariho amahanga omu Africa agarikwebaasa gye kuba Agakubaire gaine sente n'okukira. Tihaine ekyetaine, eine platinum, eine diamond, eine gold, eine tin, eine n'ebi otakumanya But it is not developed at all. So nyowe nonsura oti noreeba hariho empisi erikuba eizire kwona ekaza omu musiri ekarya oburo, ekarya ebihimba, ekarya ebinyobwa, ekaheza ekiheza kwiguta ekagyenda. Kwonka hariho erikugumaho ekoona ekagaruka ekarya mukama w'omusiri. I think there is harimu ezi turikweta hidden and. Hati nyowe tinkwenda kuhikayo munonga, kwonka nimmanya ngu ija turye hamwe biri aine eki akureebireho. Ka tuze omu kahuumuro banywani baitu, edakiika zaaba ashatu na ishatu ezari omu shaaha yaitu y'okubanza. Amakuru tukiineyo agandi maingi, tuza kuba nitugaruka nago. Guma naitwe. It's the festive season and we love it. And that means it's time to celebrate with GoTV. Come with me. So get your GoCoder and GoTV value for 25,000 shillings to watch with the whole family. And if you're feeling extra festive, upgrade to our best package yet, GoTV Super. Something to look forward to. Download the My GoTV app for more information. Super. We all deserve a super festive season. And with GoTV, there's every reason to love it. Waaba nookimanya ngu waaba ori ahu orikukora emirimo yaawe ya buriijo, obwongo bwawe nibubaasa kukora amashanyarazi kugira ngu baabukonekitinga aha barabu neebaasa kwaka. Ekirikureeta ekyo n'okugira ngu nibuba nibukora munonga kandi burikuteekateekyera aha sipiidi y'ahaiguru. Okay, program ekiri Sisimuka tukyagumizamu edakiika zaaba emwe shaaha emwe n'edakiika 36 kandi tukyagyenda omu maisho twine program egi ya Sisimuka okuhitsya shaaha 3 nka buriijo then twine agandi makuru agakweyongyerayo agakwataine n'okutoroboza. Okutoroboza Turi hariya niyo Kiruhura. defilement. Turi Kiruhura. Kandi okutoroboza, hariho okutoroboza oku orikushanga nka hati omuntu owaaburwa obuseeri yaija yaatoroboza nk'omwana waawe. Kwonka hati okutoroboza oku turikugambaho n'omushaija aha baana be. Omwana omwe aine emyaka 17, ondiijo omwana aine emyaka oba ni 13. Omuri Kiruhura. Abaana b'abaishiki omuri Kiruhura. Haza nyina obwana bukahika bwagamba nyina yaabikyenga. Nangwa yaahika aha kutensa n'obwana bwe, yaashusha nk'owaagyenda kwonka yaaguma edirisa bagyegyekireho. Obwana bwamugira ngu iwe mama we oragyendere oti itwe nituba twagwerwa. Ati hati reka nyije mukwate nti butunu. Ku yaagyenzire omu shaaha yaatemba omu kishengye ky'obwana. Nkwite, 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 nkwite. Aho nyina niho yaiziire, of course nk'oku yabatensize, okugira ati kwigura omushaija atungamiire obwana bwe. Abaana be biological. Abaana aba abaazaire. Buriya agandi makuru agabaire nigaruga Sheema, nago agabaire nigenda kushusha gatyo, ag'omutwekire, omwishiki nawe abaire naagira ati haza mutamukoma because I will miss him. Kuruga Sheema. Arikugira ati na hati obu atari aha. Message ngu ngikuhe, ngu ngikwijutsye. Mbe ntakakimanyire. Ngu aginyutsye shunga ebenyebire. Bamweta Teacher Eva. Nza ati haza Charity, nyumbe ntakukimanya. Ebiire enyebera bona agire ngu Did I even know about it? Bebiine kushoborora iwe nyo mbe ninkimanya kandi mbe ninkiijuka. Abo ekyo otakigambe enyima azi. I don't know about it. Nikugira ngu hati twabona ekintu ekyakishushaniriza kwonka iwe But why are these cases Bakuhire message okozireho ki? increasing? Njirebe twarigye na by the way. Nka natangara. Kungiye kugamba ngu tukukimanya. That's how it is. Now I'm wondering what has entered men's heads. Emitwe y'abashaija egiire muki? Tingumeye ekibaire. Ngu ogwo abe naagira ngu naayenda ngu abiihemu ebisiraani byoba by'ebijukuriza. Something, something. N'omutumbafu ninga bamurogire sitaani. Ngu aine kusiga yaabiihamu ngu kyaba kitari ekyo ngu nibaba batarizaara. Ngu nikyo ekyatuura naabagambira. Yaatabiihiremu ebyo, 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 ebyo. Omu maisho ngu baaba batariho abakazi abaraazaare. Ogwo omushaija n'ow'okuteera embooko publicly. Hati ebyo n'ebiki ebyo? Kirihuura omukazi agiire omu mbuga z'amateeka yaahikirira abakubaasa kuba baine obushoborozi ngu takatungire buhwezi n'obu bwakuba eriizooba. Amakuru ago tugaine Evans gatuteereyo omwojo wangye ahwituke akireebe akyetegyereze. Buri omwe naamugambira arikugamba aha bwana mbwenu tukakyetegyereza gye. Omushaija we naayehakana ngu ebyo tarikubimanya n'eby'omukazi arikumukomera na n'abaana. Abaana bagamba ngu we ishebo naabashanga omu kishengye kandi omukazi nawe agira ati n'amazima naabashanga. Sitore egyo yagiramu obuzibu kwonka amazima gari ngu ogwo yayagambire bakorera Hati iyo story yagirira ki obuzibu shana n'omurogi sitaani ngijo. Now you Nabwo nayo ebisiraani erikahumure tu. Nabihamu ebizibu. Hati nabihamu ebizibu. Ngu kitari ekyo nyentsya tibarizaara. Abaana abayezaariire. Omukazi akangira oku yakanga oku takatungire buhwezi. Taine bushoborozi bw'okukwata omushaija akamukora eki arikwenda. Abamwe ku bakubahendera babatebatemire ngu omukazi yaaba mubi kwonka haine obu okuranga ngu ebimwe biriyo nibibashwaza nibibagaruza enyima. Tinkugira ngu ekyo nikyo eki ashemereire kuba nakora kwonka nimanyisa ngu ku akuba atatungire buhwezi then sometimes they, she sits back. Hati eky'okubanza omukazi ahabw'enki atakazire buhwezi? Haza omukazi niwe ogwe. Ensi tumushangire omu ofiisi y'eby'amaka omuri Kiruhura arikweterera enduuru ngu omushaija we arengyesereize n'okubyama n'abaana be abu arikwezaarira, omwe n'ow'emyaka 13 kandi ondiijo n'ow'emyaka 17 obwo arikucura. Omushaija ahagati aho nyowe nyenka nkamwekwatira. Ku naamwekwatiire nkateeza n'abaana baigura edirisa tibaakikinga twagyegyekamu, omushaija ogu namushanga omu kishengye ky'abaana. Naateera orwigi, naaza aho naatongana nawe, yaatugambira ngu naaza kututematema nyowe n'abaana bangye atuheereze Dudu Matookye. Omu ofiisi y'ow'eby'amaka abaire ainemu omwishiki omwe outaragambe maziina gye, atebize nk'oku ishe batwire nabatwariza. Taata naagira ngu turyame nawe, twaba tutaryamire nawe titukuza kuzaara, ngu nayenda kutwihamu ebirungo by'abaijukuru. Wahitsya emirundi engahi y'okubyama nawe? Akankwata kifuba. Yanteeka aha kitanda eki yaabaire yampamba. Omwana ogu nagira ngu ishe babaire nabakwata kifuba, oteireho n'okubatuma omu kishengye atyo akabashangayo akabakwata, beitu ebi abaire nabikora bwanyima y'okureeba ngu nyinabo tariho. Yaagira ngu ngye nyine omu kishengye kyeye, yaabanza yaigura edirisa yaareebareeba, yaashanga tihaine ariyo agaruka agikinga, agira ngu ija tubyame, nyigura nyirukanga mutsiga. Omukazi ogu naruga omu kyaro kya Moya omu gomborora ya Kitura ngu kandi agiire n'omubeebembezi kwonka tibamuhwereire. Yaheereza ebaruha, yaheereza n'omusirikare, omushaija bamutwara aha pooriisi, yayehakana naagira ati omukazi nambeherera, ati okutu nitutongana, ati ebyo nagambira abaana ati ezo nsekso n'ez'okuyunga omu baana, arikubeegyesa emicwe mibi. Omushaija we naayehakana ngu ebyo tarikubimanya n'eby'omukazi arikumukomera na n'abaana. Abaana bagamba ngu we ishebo naabashanga omu kishengye kandi omukazi nawe agira ati n'amazima naabashangayo, omushaija nawe ayehakana. Orikukurira enshonga z'eby'amaka omuri Kiruhura agambire aha nshonga ezi kandi yahamya ngu bariyo nibacondooza. Harimu n'okukyerererwa oshanga obundi omwana bamuhamba hati nibaija kuripotinga hahwireho ebiro 3 kandi ekyo of course evidence neyo yabaire tampered with, so at the end of the day kyaffectinga omushango kushusha nikuba niguba proceeding. Aba bakahaba b'omushango ogu aha pooriisi ya Kitura kandi reference number y'omushango ni SDREF 19 ebiro 8 by'Okwikumi 2021. Gashakwa Paul Turyamureeba. Paulo niiwe ogwereirwe abagyega tuhikize aha. Hatiiya first of all nohurira manya ngu bakamuyungaho sections tinakyenga gye. Hati section y'okugira ngu omukazi akwatanise na n'obwana bw'emyaka egi abugire ngu sho mugire ngu N'abaana nibakira kuba bari innocent, yes nibabaasa kuba biased but abaana nibaba nibagamba ekiriho emirundi emingi, so omwana kuza kugamba ngu oriya abaire naigura abuzayo reero oriya nawe akaza kugira ngu nibamuyungaho tinamara n'okucondooza ngu kuza kugyenda kuta and nikindeebera kiri ekintu ky'okwehakana but this is most likely true, aga gashemereire kuba gari amazima kandi Kiruhura eriyo neyeyongyeramu eriyo nimushwara as a district by the way ahabw'okuba nimwe hakuruga hati hatandikire kurugaho kasasiro, kasasiro yamanya eky'okubanza nibitandikira HIV prevalence hati ogwo omushaija waahuriire? Na hati ku aratahuriire abo abaana, hati abaana baaza kukura bata? I don't think ahabwangye okucondooza kw'eri ihanga nakwo tinkukucenga. Kwonka nibaza kugira ngu nibacondooza hati Okwikumi-na-kumwe, oze kushanga nk'Okwakabiri nibakugira ngu tukiriyo nitucondooza. Ahabwangye, ahabw'enki ebi byona bitakurahuka kuba ebiro eby'okucondooza kwonka hakagira ekyakorwa? Ahakuba you see, omujungu nibakugira ngu if justice, when justice is denied, then it is, when it is delayed, it is denied. Kiruhura nayo ka yaatandika kugira amakuru gari primitive. Eriyo neeyunga, omwe okuyunga, nenda kwihaho Sheema. Bakompitingye kuba ebiine ebi bakurwanira. Ahabw'okuba hati nooraba yaaba nibirukanga omu mpaka, oriya nawe naamanya ati naamuraba onu baakumpa omudaari gw'ezaabu. So tinkumanya if this is to be competed for kwonka ahabwangye bakaakirwaniise n'amaani kugira ngu kibahweho. Bari ab'okukora ebyo, ab'okuhamba, ab'okubyama, there is incest, there is defilement, there is rape. N'okugira ngu naitwe tugabwa turugire omu maka obundi gakujegajega gatahamigye, hati nyowe aho tinkugumaho ahabw'okuba abaana eky'okubanza kya byona nyine kubanza naabataasa. Oriyo nontunga kandi hati oijuke obu haazamu omuhondano gw'ekika ekyo, hati omushaija naaza kuba ow'okuba ow'okubabonabonesa, ow'okukora eki arikuhurira naayenda. So ningira ngu abantu tibaakibaasa n'okutuurana hati ei turikugambira bakaraara under the same roof. Ahabw'okuba nigwo guri omukyenzano, obwana naaba nayenda abusumure, reero omukazi naaba nayenda amutemateme ebyo akaturize nkahi. Kwonka hati aho nyowe nkabaire ninyadivayizinga ngu abantu aba hati babe babe bataanireho kakye. Enshonga ezi zibanze zashobooroka bareebe amakuru, I mean amazima ahi gari henyine. But omushaija ashemereire kuba ari omu kihome because eky'okubanza ekyonka eky'okugira ngu ninza kubatematema then mbaheereze omubazi oba n'ogwaki oba naahura duduma tookye, I think threatening violence is enough to arrest somebody because omu kukoma Harimu eky'okugira ngu nibabaasa kukoma kusevinga community ninga kusevinga iwe. Okukoma matu punishment as such, yes there is also that element y'okwenda ngu bakufubire ohurire eki waakozire, kwonka nabwo kyari kiri ngu ku waakuba ori omu kyaro ahi bakukutiinisiriza to save you nabwo nibakwihayo nibakuta omu kihome. Then naiwe ku waakuba nootiinisiriza abandi to save the community ey'okukangakanga Nabwe nibakwihayo nibakuta omu kihome. Anti exactly that is my worry eki naningamba kugira ngu abantu aba hati bashome kuba batari kutuura haihi hamwe so kikaba nikiba kirungi bihayomu bakaba bamubiikire Eh, omushasha bagamba then yakomire. bakatuura bari hakye aha kiraba. Iwe okiri naitwe omu kasheshe k'eriizooba nitukwijutsya ngu turi na n'aha Facebook. Tushangeyo Facebook page yaitu nibagyeta TV West Nehinda gikunde ninga shi gilikinge nk'oku tukukira kuba nitureeba aha rurimi orujungu oku rukuba ruhandiikireyo. Ahari ka like ba niho wakilikinga then noija kuba notwegaitaho kurungi munonga notureeba kandi hashtag ni Sisimuka. Brother Kenneth yaaherize kukikoraho. N'okututambikayo okubaasa kureebeka ngu naiwe yaayenda kuruga omu ka yaawe okagumizamu nootambura nainga ori aha murimo nainga ori nkahi, noobaasa kugumizamu nooreeba puroguraamu egi eya Sisimuka. Twine bingi ahabwa puroguraamu egi, kwonka nitukwijutsya ngu aha shaaha ibiri zenyine nitwija kuba twine omugyenyi waitu. Omukuru Kakyebezi Robert kandi tukugaaniira nawe aha nshonga eziri omu kibuga eki na munonga obushuubuzi oburikureebeka hikiro ahu abantu barikuba bari aha nguuto then bari abandi ab'okupangisa amaduuka baine emishoro ya kanso baine ki emishoro egyo ni mingi hariho obu naaza omu kaduuka k'omuntu yaaginyoreka emishoro neerenga ebiri eshatu engahi oyebuuza ou naagobaho singye zingahi. So hati omuntu akiba naakora ebyo byona aine rent eriyo erikweyongyera bwasheesha n'obu baabaire bari omu lockdown ekagumaho rent then aine omushoro gwa manya ki aine manya operation manya aine then akiba ari aho hakaija oriyo ondiijo orikwaraho ebintu bye nawe akatunda akaimukaho akataaha. So what does the mayor say about that? Nituza tugaane aha nshonga egyo shaaha ibiri. Mbwenu okutwara aba city niba expectinga okutunga emishoro omuri abo abariyo nibakorera omu maduuka. Beitu nomanyisa bari aba nguuto nibakora free of charge? Yes! Shana nikigarukiremu. Tihaine obu bakwebuuzaho. Haine okureeba ngu aine otuntu twe omu mwazyo ku areeba aha rubaraza rw'owaho yaahikaho waamuguraho yaagaruka yaatukuba yaayeyongyerayo. Hati n'abaingi abari nk'omu butare bariyo nibafuruka ahabw'okuba hati aba bariyo nibakora munonga okukira bariya kandi bariya baine kuba nibabashashura emishoro etari emwe n'emwe. So hati emishoro naakugiiha hi? Yaaba nawe ataizire akaba niho yaayeeyizaaho. Hati akatare nkaakweshamu. Kwonka muheru gwa byona yaayenda na kuriya naafurukayo, ahabw'okuba mbwenu shi ogwe ku atariyo afeereirwe ki? Exactly. Haza ezi nizo nshonga ezi araabe naatushoboorora aha, baine puraani ki? Ahakuba kyagumizamu ekyo nikiba nikimanyisa ngu nimuza kwombeka akataro kataragire mugasho. Ahakuba abantu baaba batakikashangamu. Nibagira ngu otuju nitwingana na kyarita obuhango. Nkatureeba kare kandi nkatumubuuzaho aha yaagira ngu akaju waaza kukiijuza nootuutuka. Kweri? Abantu baijwize amaduuka. I have a friend of mine Beetunga Rogers naakuramutsya hati we takuza kuzamu omu katare omwe haza hariho na n'abandi baingi ahabw'okumanya ngu Ahareebire hamushobera. Nikakye mazima akaju ako nikakye. For people who have stores kugira ngu aine ahandi ahakubiika ebintu nayenda omwanya gw'okuzaho akakoreraho bo bariyo nibarunda oku bararuge hariya oku barakinge aha aha bo baze. Mutarikira ahu yaashutama mbwenu embabazi. Akatare ka Mbarara ni kakye we all know ahabw'enshonga y'okugira ngu omwanya gwo gukagabwa guri mukye. Kunu yabaga hariho ku extendinga akamba bakusibira nka kuri omu maisho. Hati omwanya ku gwabaire mukye nkaba ninyebuuza ahabw'enki batarayongyeire ahaiguru then obundi esitoha zikaza ahaiguru abantu bakakoreraho. Kandi nabwo ekindi kwenda kufikisinga kugira ngu abantu boona bazemu ningira nikyo kyareteire otuju twafunda. Hati aho nikiba nikimanyisa ngu. Buri omwe akaba nayoreka ngu oyarugamu nateekwa kugarukamu. Beitu tibombekana n'obu obundi obutare obundi bukiba bwine nka makanisingi naki. But of course one by one mbwe shaaha aka kaahweire mbwenu bakwata akandi aka katakahikire aha muheru but we should learn to appreciate the little that is put already then ebindi tugumizemu nitushaba. Hati twaza kuza omu kahuumuro kakye kandi niturugayo tugaruka hanu n'empapura z'amakuru already tuziine aha. Twine The New Vision hamwe n'orupapura orwa Bukedde. Twikirize tuhuumureho kakye, ku turaarugye omu mpapura z'amakuru nitwija kuba nitureeta omugyenyi aha puroguraamu Sisiimuka. Ebyija omu mpapura z'amakuru nibikuhikibwaho aba Tayebwa Health Products. Twagaruka, akaire nikaako kaaba kari kakye munonga beitu nikwo kiri, empapura z'amakuru zikuhikibwaho aba Tayebwa Health Products. Mwebare munonga kutushagika, okushagika akaire k'empapura z'amakuru orwa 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 Bukedde hamwe na The New Vision. Soon nihaza kuba hariho n'orumuri ahakuba eky'okurugarizaho kiri omu pipeline. Ka tutandike na The New Vision. Public Universities District Quota List Out eri omu oku districts zigyenzire nizitwara abaana abaakozire gye aha ma universities. Ndeeba Mbarara University of Science and Technology na Makerere na n'abaana abu zitwire n'ebindi n'ebindi n'ebindi. Noija kubishanga omu rupapura oru. Harimu study materials, mathematics, chemistry hamwe na biology ya senior one. Ebi byona Ebya A level nabyo noija kubishanga omu. Then headline y'orupapura negamba ki? First lady meets bank bosses over school loans. I think this is very good ahakuba it is in line with preparing for reopening of schools. Um, okugyezaho kugamba n'amashomero aha nshonga egyo ninyesiga ni kikuru munonga kureeba ngu bagambe n'abakuru ba za banka aha nshonga y'okubaasa kuhweraho amashomero. If that is not done, we shall not reopen really. Ahakuba hati shi where will those private schools niziza kubaho zita? N'ekintu kikuru munonga and maybe for the first time we are going to see a very big intervention omu line eyo. Omu bwa covid ebintu bikaguma nibigambwa nibitwarwa omuyaga but this time habaireho okubugana n'abakuru ba bank kureeba oku baakubaasa ku organizinga bakareeba oku baraahwere amashomero kutandika and this should be followed ahakuba kyaba kitari ekyo nituza kwebiiha ngu turiyo nitwigura amashomero but we shall get many many more school drop outs abatarikubaasa kugaruka mu mashomero aga gaaba gatatebeekanisiibwe gye. HIV services, how PWDs have been ignored, Abantu abaine oburema aha mibiri yaabo ngu bakanagwa enyima kandi ebi byona nooza kubishanga omu rupapura oru. Believer dies during prayers, catechist arrested, Hariho omushabi ofeereire omu kushaba, omushomesa akwatsirwe. Haza omushomesa niwe amwitsire? Tindikumanya. Maybe babizaaniiremu tokaamanya. Tunga orupapura oru, Tanzanian, Ugandan companies to compete equally for oil deals. Oine obwengye nainga shi oraabaase, oraasingure, niwe araabaase okurabaho aha. Family loses 3,400 acres in bogus land deal. Okay, eki n'ekyakabi nakyo kiri aho ndyabushanga. John Robert Elangoti, fare thee well, classic son of Teso. Robert Elangoti akafa, kandi aha nindeeba nibagira ngu let's celebrate the living. Yes, Hope Kivengere. Tweyihemu omuze gw'okusiima abaaherize kufa nk'oku Chameleone yaagambire, basiima ogenze, tutandikye okusiima abantu ahabw'okuba bariyo nibakora ebyo ebishemereire kukorwa kandi bakiriho. People living with disabilities ignored. Emyanya etari emwe n'emwe tibaine na offices z'abantu abo, tibaine emyanya ei bakubaasa kurabaho. Naawe ebintu nk'ebyo byona noobishanga omu rupapura oru Rutungi eriizooba. Dokita Victoria Nalule, Energy Consultant, Energy Crisis, ariyo naagamba aha ruteerane oru orwabaire ruri omuri Scotland. School quota eri aha, noija kubishanga aha omu rupapura nirwo rumwe. Yeah. Amakuru noija kugashanga aha omu rupapura oru. Gaddafi's son Saif al-Islam to run for president in Libya. Eby'okwehandiikisa kwetwe twabigambireho aha n'ahandi, noija kubishanga n'omu rupapura oru. Mutabani wa Gaddafi orimu naagyezaho kwesimba nawe n'ebi arikugamba. Omu by'emizaano, peegi ei barikweta Vision Sport, Fighting to the end, ogu nooha orikugamba ebi? Then aha nibagira ngu Boxers reject UBF contracts, why? The new vision siringi 2000. Okay. Orupapura rwa Bukedde nindeeba nibagamba nti abatuuze bakoze orutaro kuyasa munnaabwe barumbya omujaasi. Noija kuba noobishangamu omwe ogu aitsire mutaahi waabo, so bamurumbire. Mutabani wa Gaddafi aretsirwe aha kasaatiro omuri Libya. Biri aha peegi ya kabiri baasa kureeba okwehandiikisa kwe kwesimba aha bwa Purezidenti obw'eihanga erya Libya. Baasuriire KCCA omurambo, ebyo nabyo biriho aha tinkumanya n'ogw'oha kwonka babatambikiire omurambo aba KCCA. Ebibuuzo bya Bukedde bitandisemu giya. Eriizooba harimu exams eza P6 na P7 na munonga ahabwa Social Studies hamwe na Religious Education, gyete RE, byona biri omu rupapura oru orwa Bukedde. Then agandi amakuru nindeeba nibatworeka nti Ochola awadde ebiragiro ku kuturugunya abaana okususse, ebyo birimu omwo otabifeerwa. Ku peegi yaffe eya Ssenga, engeri gy'otendeka omwana okwewala okumusobyako nabyo nindeeba baabigaranjuramu. Omwana nobaasa kumutureyininga oshange ahabw'okwegiriisa ngu nibenda kushobya abaana baitu, bashanga abaana baitu bari very very trained and prepared. Omuwala tojjamu ngoye mpozi ng'ogenda kunaaba. Ekyo nobaasa kukireeba nakyo okyetegyereze iwe mwana w'omwishiki we, otakajuura ekijwaro kyawe okwihaho waaba nooza kunaaba bwonka. Egyo ni peegi ya Ssenga yaayongyera kuhabura. Then twaza omu by'emizaano nibagira nti Mo Salah lwaki Barcelona emwetsimbyemu okumukansa? Nabyo noija kuba noobishoma gye. Then the She Cranes ekukuruma ki ekyatuuseho? Nindeeba ebaire neezaana na South Africa kandi eizooba neija kuba neezaana na eihanga erya Malawi. Uganda Cranes abakugu baraze ebinagize enguru byona biri omu rupapura rwaitu orwa Bukedde rwa Sharito rw'erizooba n'orwa shiringi 1000 rutunge noija kuba noomanya ebyakubaasa kuba nibyeyongyeraho. Edakiika na 57 ezarenga omu shaaha y'okubanza, gumizamu nootureebera aha Facebook. Page yaitu nibagyeta TV West Nehinda, gikunde ninga shi gilikinge, noija kuba nootushangayo. Ka hashtag ni Sisimuka tugaanire eky'okura ngu oshemereire kuba nootugaaniirira kandi nangwa n'okwongyeserereza ahari ebyo obundi ebi turiyo nitugamba. Nitubaasa kuba twine omugyenyi handi hakye obu twaza kuza omu kahuumuro aka. Ka tuhuumure tugarukye na meeya w'ekicweka eki Mbarara City omukuru Robert Kakyebezi. Puroguraamu ni Sisimuka. Ebyija omu mpapura z'amakuru byaba nibikuhikibwaho aba Tayebwa Health Products. Abantu eshagama obwire obwingi ekikuru kugitwara n'ebintu omushwija, obwesiri na accidents nangwa na theatre okushemeza. Kwonka ebi n'ebi tukwereetera of course okushemeza nitwo twine eshagama stand by because obwo nobaasa kwonka omushwija gw'ensiri nigureetera twayekozesa eshagama nyingi because nohwamu eshagama kweta anemia. Hati twetaaga ngu tukwongyeremu ki omubiri gugume nigurwana meanwhile obundi twaba turiyo nitukuheereza treatment. So anemia ninga shi okuhwamu eshagama nayo ni sign, complication y'omushwija gutajanjabirwe. So ku waakuhiirwa ninga waaba otahiiriirwe okaza omu irwariro obundi bakagira oku baakuyambaho, eshagama neeguma neekyendeera. Kandi noomanya ngu eshagama neerwana, eshagama niyo ekora buri kimwe. Hati okirwara anemia, ebindi ebicweka bishatinga down, otandika kukonvarizinga ninga shi okwesika, obwe n'oriyo noogyenderera. Kutandika kwesika nikimanyisa ngu waaba otarahukiibwe nabwe noija kugumizamu. Waahiirwa okwoga aha kwesika, noorwara eki barikweta cerebral malaria. Ogwa eiraro. Ogwa eiraro. Kwonka nabwo tokumara bwire bukye otafiire because nigugumamu tikugira ngu orikubara nanka then hati end result oshanga ngu omuntu yaafa. Egyo process ei ndiyo ninkugambira nooraba naagishoboorora munonga otakagira ngu neemara okwezi, eri omu biro na n'eshaaha ebikye munonga. Ahu eshagama erikutandika, ahu omushwija gurikutandika kuruga omu kine gukeeshuka omu shagama okahurira obubonero, tikikutwara biro bitaano otakafiire. Na bitaano ni bingi nooba ori omurwani wenyine ninga obundi waagira aku waamira akarikukuyambaho. Kwonka nibiba nooshaasha hati nkyakare oremwa kwimuka kwosha nkyakare ngu omuntu yaaba akahe. Amanya bampita Businge Christopher. Amanya Aloysius. Amabara ninyowe Atuhaire Moses. I'm Rosea the Untold. Nibanyita Janet. Amazina nibanyita Tuhamire Deus. Thanks for the show, Omubabiro. Omubabiro. TV West Omubabiro. Omubabiro clear. Nyenda akeshongoro. Please play me. Nyenda akabare. Ninsaba y'akazina. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Webare munonga. Vision Group yaakureetera The New Vision Digital Experience App, omugisha gw'okutunga ebirungi omu ngaro zaawe. Hati noobaasa kushoma, kuhurikiriza n'okureeba amakuru agakufa omu nsi yaawe. Hurikiriza kandi oreebe puroguraamu zaawe ezi orikukunda aha radios na TVs za Vision Group. Ebi byona nibibaasika orikukozesa esimu yaawe kandi ahabwa busha otatairemu sente yoona. Eki oine okukora, za omu simu yaawe omu Play Store oronde New Vision Digital Experience App ogi installinge reero ogume aha murembe. Hurira! Nobaasa kweteera bwa selfie orikuchatinga na purezenta waawe omu app egi. New Vision Digital Experience, we shall keep evolving. Do you believe in love? Sweet lover. I wanna look at you, baby Kidogo, Katerina. Si imitego. Make me fall in love, darling, darling. Nka daddy ebi ndahuriraga kandi Eby'obururu. Aa, mpuriire ngu kabona yakimura nyowe ndagira ngu nengaho kumbe n'amazima. Bashanga ntunda. Arakwesiga, arakwesiga pe, arakwesiga. Harufu rwete taribona ubanza umugeni yamara kuzaara turebe kyakutera akurate. Ni mukama wanjye ejigeti n'omukazi wanjye akagitwa nawe ngu ndyafuka ndihemu n'ejigeti ntari. Wabura amakutorenga geti mazima kome byangu kyendere kakundusya. Baretse abana mbanza ngambira kakunkigira nicyo kugira ngo ndi umushani cyo twitwa. Ubona bwenge no wowe. Kumugizira kugenda kwisha yanyereka ngo ikinga. Aza naje kamwereka. The following takes place on the day of the California presidential primary. Kale kurungi munonga munywani wanje, kandi basuye nikwe twaije omu kintu TV West neyindagire kuhinde munywani wanje, kandi mwenu hatiya nakuleterya. If Palmer gets hit, he'll tear this country apart. There may be an element inside the agency. Twakita 24 aha TV West, iwe shaha 5 ezanye kiro uraza kubona kale bakurungi munonga shaha 5, orwokubanza, orwakabiri, nangwana n'orwakashatu. Janet may know where Kimberly is. I have to get there. I'll do what you want. That's the spirit. Ogaruke mu repeat orwakabiri, orwakashatu na n'orwakana hari shaha 10 eza nyamushana. Kurungi munonga utakabaza kubara rugaho. That's it, we're done. Kill the wife and kid. Please don't. Jack said CTU had been infiltrated. Are you saying James is fine? Ekyabo kyoine ku rutaka rwa TV West. TV West yakuletera amashemero g'ogundi murundi manyaraza kwera kwisa emisano yaba Mushana Productions. Wagenda otandetiire emizi, wagenda nkunkore ndi yakujumaki. Aza mayengu ninkukunda. Nokunda. Ukakuhereza amateka leta. Iwe namanya ko zicyanze. Kankuhereza inyama yanjye abaragire turetana. Mu izina rya Yesu ninkuragira, garuka iwaruka. Karo kabina k'abakazi akakuteza omukazi nyina zara. Konka nyowe ibyo bikiryawe mama ngo nabura nakukunda. Hariho omushaija omu nju yange. Mwana wanje ntari kuruga kuhiga. Buli gwa mukaga na sande, buli gwa mukaga na sande shaisha tunekyo ekaze kiro mbweno tafegwa. TV West nehinda. Rukundo ningashi love. So kina nikushaba nanyenda tufune connection nyowe na niwe. Abo nabo barimu akahugi, iwe nobaasa otakukora okiikirizana n'omukazi akakora. Emirimo yo tugiine eryeti eyizwire. Omuzano oguzanirwe gutebeekanisibwa omu runyankore kushemeza. Nanyenda nkuhereza business card yanjye. Mr. Secretary. Yes, please. Tinkwetagisa kusanga ahantu hoona kikuba ky'omulimu. Kuko omushura akatine emicwe mibi naawe yagira ngu kuza kutunga emirimo. Batubora abanyesera mulimu. Sweetheart, kandi ebyo wabigarukamu. Location, I think nza kufunayo akagadensi nimwo twabitinga. Rukundo neza n'orw'okubanza kusiira owa kashatu shaina z'ekiro, kandi egarukamu orw'okubanza kusiira owa kashatu. Aha TV West honka. Sima, ey, nizire mutuyane muzana. Introducing Learn From Home Data Bundles. Customized bundles for you and your family to study or work seamlessly from the comfort of your home. Use any of these affordable data bundles to connect to your MiFi's, routers, laptops, tablets, and smartphones while avoiding unwanted internet exposure and ensuring undivided attention during online classes. Enjoy instant access to Zoom, Microsoft Teams, Google Meet, and selected educational websites. Dial *175# to buy your Learn From Home bundle today. Airtel, the smartphone network. Terms and conditions apply. Ebyobuhingi n'oburiisa hati biri omu ngaro zaawe na Harvest Money website. Nookirikingaho oti otunga obuhabuzi, amakuru agarikwosya, oreeba n'emboozi ez'abahingi n'abariisa abandi zikuteera omuhimbo naiwe ohika aha businguzi. Noobaasa n'okugura ebintu bya Harvest Money aha website orikwejunisa Shop Feature nainga oronde akatare k'emisharuuro yaawe waaza aha Market tab. Tandika orugyendo rw'obusinguzi omu by'obuhingi n'oburiisa. Za aha Harvest Money website www.harvestmoney.co.ug. Omu Kwamunaana 2010 hakabaho eshuura nsya omu by'obuheereza bw'amakuru omu burengyerwa-izooba bwa Uganda. Ori aha TV West naakutangirira omu makuru agacencwire ag'akasheeshe aka, kandi orikugakuhitsyaho ndi Jotham Musinguzi. Kwonka tutakagatandikire, reka tubanze tureebe bimwe aha bikuru ebigarimu. TV ensya erikuheereza omuri Nyakitara ekaigurwaho. Mbwenu notureeba aha TV West twatandikire kuhika omu Ankole turiyo nitugyetoroora Ankole tugireetsirwe enshonda zoona. N'ekigyendererwa ky'okwegyesa. Obuhingi n'oburiisa puroguraamu. Manya orurimi rwawe. Akeehogo. Puroguraamu n'ensinganto. Twakiira omu puroguraamu ey'eby'amagara. Kandi puroguraamu nooreeba ahindukire. Okumanyisa. Hamwe n'okushemeza. Hati twamara emyaka ikumi tukirikuheereza n'amaani. Twegaiteho turikwemurikira TV West aha myaka ikumi. Ok, niho twaba twagambire kandi twagarukamu puroguraamu nekigyenda omu maisho nka Sisimuka. Ni Vincent Mujuru, egi ni TV West. Twine omukuru meeya ahabwa Mbarara City, omwami Robert Kakyebezi. Twakwakira ogundi murundi. Webare munonga omukuru Vincent Mujurizi kandi n'abarikureeba TV West nimbaramutsya ntumuriire muta muri buhooro muri buhooro gye. Nashemererwa okubaha mbeho za TV West ogundi murundi okuganiiraho naimwe na munonga aha ntunguuka yaitu ya Mbarara City. Mutakagira ngu kandi kawaija otaine masiki. Aa, masiki ngiine eri aha, eri aha ngiine aha. Kwonka naareeba Mujurizi obu agyekomire, mbwenu naagira nti obu agyekomire reka we abe ari aho reero naanye ngambeho kakye tureebe. And indeed, mukimanye ngu endwara ya Covid ekiriho, kwonka niinyenda kusiima gavumenti ahabw'omurimo ogu eriyo neekora kureeba ngu yaagyezaho kugirwanisa. Ahabw'okuba Mujurizi mbe ntarimu, mbe ndi omuri Kenya, Malindi, Mombasa. Mbwenu mpikire aha nyekiro. Kwonka nshangire amahanga agaagumizamu garikukwatanisa garikurwanisa endwara gatyo. Endwara egyo nitubaasa kwija kugikira. Kuruga Nairobi noteekwa kutesitinga. It is mandatory tokutemba mu nyonyi, tokuhikaho, tokugira otatesitingire. Bo nibatesitinga omu nyindo na n'omu kanwa. Ekyo n'ekiragiro. Ku orikuragaramu omu nyonyi wahika Ntebe, akabaasi kariho nikakwiha henyine kakutwara omu tenti ey'okutesitingiramu. Nyowe niinye mbaire ningira nti ka twashashure esente tukakaba kasita nimba naatahire. Mbwenu nibakutwara bakuhitsyaho immediately hariho abasirikare bakworeka ngu hariya niho aho mbwenu niwe otakiine option. Sente ku ziri eziri doora oshashurira hariya, ku ziri eziri eza nanka oshashura bakukyebera. So mbwenu niinyenda kubamanyisa ngu endwara ekiriho kandi ku barikukukyebera results bagaruka bazikuheera online immediately nibagira ngu irooko ohurire aka message tai. Kwonka ekyo ekintu international kiriyo nikitukositinga it will even nikiza kutandika kukyendeeza na tourists ahabw'okugira ngu ahabw'enki batakukikora bakakimanya ngu Kakyebezi akakyebeza akatesitinga kikamanywa. Hati nikiguma nikikorwa all the time and ekintu ky'okukyebera omu nyindo eki kiri psychological it is very. Tihaine nk'okukigira hati nibagira ngu akaizire keemerwa nikyo kapa yayemereire ekeemerera amashuyo gaayo yagira eti nikyo ekyo nikwo kiri kityo. So now Every country eyokurugamu nibakukyebera kandi ahu orikuhika bagaruka nabo bakukyebera. Anyway, omukurume ati okoba ogye kutusakira ngu ekibuga ninga oba ori omu byawe. Mbe ndi omu conference omuri ya Kenya kandi eya physical planning. Hati bakeeta amahanga goona aga East Africa twena twayerundanira Malindi bakye tikugira ngu ni boona. Hati nk'omu Uganda omuri Mayors nkaza kushanga nkashanga ninye babetsireyo nana nana abandi ho bakye. Kwonka omuri Mayors ninye nabiire ndiyo. Lukwago tindamureebireyo tariizireyo. Kwonka tukaba twine egyo tiimu kandi ekigyendererwa kyaitu kiri eky'okugira ngu physical planning as a tool ninga shi nka mbwenu okutebeekanisa endembo twena Kenya ku erikuba etebeekaine na Uganda ekatebeekana na Tanzania hamwe na za Rwanda n'ahandi twena twagyendera level emwe noshanga ekigyendererwa kyaitu ekya East African Community kyabaasa kuhikiirira kurungi. So hati nibyo turikuba turimu. Haka tohikire kushanga ngu twaba nitwiruka ogu naasiga ogu, ogu naasiga ogu, ogu naasiga ogu. So that was the essence. Now, mm. Now, erizooba nitwenda kugamba omu dakiika ezi twine aha, nitwenda kugamba aha kikwataine n'ekibuga Mbarara. Nk'oku waagamba physical planning omu kutebeekanisiza endembo ezi. Mbarara nk'ekibuga tikiine abantu baingi munonga ku burikwira bakanya aha nguuto aho baara entundubaare zaabo bataho ebintu byona akatare kaba bize munonga nibaba bari aha ruguuto. Abashuubuzi abo abandi abari omu maduuka agu barikupangisa abarikushashura emishoro my operation tibashemereirwe n'akakye na waagamba nabo nibagira ngu naitwe obwire ka twije buhike. Twegaite ahari bariya abandi mbwenu tureebe abo abarikwenda emishoro ahu barikuza kugiiha. Na tindikumanya puraani eriho ahabw'abashuubuzi abo abarikukorera aha nguuto omu mwabazyo. Ahakuba kubigumizamu biti nibwo akatare aka karaahwe aka Central mukafurura abantu kubaiha omu Independence Park mukabata omu katare omu. There is a number of traders abari ready kugira ngu Tibakuza kuza mu katare kuriya kubonabonerayo ebintu bitakugyenda birikuguzibwa abantu abari aha nguuto abatarikushora. Iwe nka meeya na ofiisi yaawe mwetebeekaniise muta kuhanduringa purobulemu egyo? Hati webare munonga Mujuzi aha shonga egyo. Nkaija natunga omugisha muhango natayayira obutare obu obuturikugamba. Twine obutare oburikumanywa. Nabutayayira, nabureeba kandi Na ndikwenda kwetegyereza ahabw'enki abantu barikwijura munonga aha mihanda. Obutare naarabamu naaza omu katare ka Makanising. Makanising emidaara eri aho abantu tibarimu. Naagyenda niinyiruka naaza omu katare kari hariya Andrews aho aho. Aho ho n'okuhindura n'enyigi bakazihindura baaranzya n'omu ruguuto. Akatare omunda abantu tibarimu. Aha naaza omu katare k'omu Ruharo ahansi hariya aha Kiyanja. Akatare Abantu omunda tibarimu hakingire kari gye nobody is there very few harimu abantu bakye bakye harimu abantu bakye bakye ekyindikumanyisa kwonka oshanga emyanya eri aho. Naza omu katare k'ekijungu nkarabamu nashanga akatare k'ekijungu abantu omunda emidaara eri aho abantu bari aha mihanda. Aha nagyenda ninyiruka naza Rugazi natayaya Nintaayaaya ahabw'okuba ninkikora nkigyendereire ky'okugira ngu ngyende nkakakyebeza ntaine na muntu ondiijo, ntaine na ki, kugira ngu nyetegyereze nyowe nyenka. Ahabw'okuba obwengye bwangye nibungambira ngu eki naareeba, eki naayereebera, nimba naareeba ekihikire nainga ekigwire. Wanyetegyereza? Nimba Okaba naanye nogyenda shaaha zingahi Meeya? Nyowe engyenda yangye tokagibaasa Mwami Mujurizi. I can't tell you ngu ninza kugyenda obwire obu. Nekimanyisa noreeba aba abarikuza Obwire omu muhanda. bw'okukora, obwire bw'okukora Omu muhanda. tindikugyenda nyekiro, tindikugyenda ryari, ningyenda I can go, nimbaasa kutandika omu kasheeshe mbanze nzemu ngarukye nzeyo omu shaaha z'omwabazyo. Ngire ndeebe mbwenu shi baaba bariyo omu kasheeshe ku bwaba omu mwazyo baabona kuza aha mihanda. You see now? That's what I wanted to Yes. Mbwe shi omu kasheeshe baaba bariyo, mbwenu obu baaba bari omu kasheeshe, omu mwazyo banda ngu bairire aha mihanda obundi abantu abarikutambura bakaba bariho. So I have done all those ones. So naamanyire exactly ekiro. Naaza omu katare kari hariya Kakoba aha round, the same, naashanga akatare nako kari omunda kwonka abantu tibagizire ki? Tibarimu. Now, Central Market egi, Obwo orikureeba abantu abamwe batuura nibagira, Central Market ku twatandikire kwombeka, noomanya waaba nooshwera orikugamba obugyenyi, nooteekwa kugamba gye mpora oyejwekye oyesiige aha maisho ogire. Central Market ku twaihire abantu hariya, abantu baaza kuriya, noomanya eiziina eri baabaire nibaheeta abamwe, baagyeta Narufenya, manya baagyeta ki, mbwenu ebintu byabura amakuru. Hati abantu baborooga, ori omuntu nyowe kuriya naamara obwire, ararara. Nangwa abamwe barema, barema bagira ngu abantu bagumeyo. Abantu bagumayo, abantu bafa, abamwe babona n'abamwe bagyenda. Mbwenu nyowe ahabw'ensaasi, nyowe hati problem yangye ei naagizire, nyowe nkakurira omu naku. Nyowe niimanya enaku eki erikumanyisa munonga. Ninteekateeka ngu hariho omuntu orikunkiza enaku, ogwo shana nawe n'ondiijo. Kwonka nyowe enaku ningyetegyereza munonga. Niimanya obusaasi, niimanya okushuubura akabaragara, niimanya oku, byona nimbyetegyereza. Egyo life yoona ndagirabiremu ningyetegyereza. Niimanya school fees kubura, niimanya kukubinga, niimanya kuza aha ishomero bakakwirukanzya ngu nibenda meal card otagiine, okasheyaringa na. Nimanya kukorera esente nkye Nimanya kukorera esente nkye, nimanya kupakasa bakanyaga. Nimanya kwija aha rediyo aha nkakora ameezi nka mukaaga ninga omwaka ntarikutunga mushaara, ebyo byona nimbyetegyereza, I know all that. Nkatunga omutwaro gumwe, byona, egyo life yoona ningyetegyereza munonga. Mbwenu hati okire omuntu ari atyo, oijuka ogira oti hoona mazima ogwe kandi we ka yaaba kubi nawe, kashi kuri bambingire nka buri, hati kuri bambingire nka buri nyowe nka ninkora ki? So ebyo byona ku naabireebire naagira nti ngaaha, mbwenu aba bantu hoona shi ngaaha, ka babe nibagira bati, nangwa rwaba orutaro. Naarema naagira nti, Mbwenu bantu mwe, omu mwazyo, shaaha 12, muzeho obundi okwihaho shiringi 5. Naikirizana n'ab'akatare omwami Myombi. Abantu baaba enduuru yaashekyerera, nangwa abamwe baayanga omu katare. Naagira nti, Ngaaha mubareere, baamaani makye bangye nimbamanya, babe bariho, 100, 200, 300. So baaba bariho. Aho opposite nabaguma. Egyo ti kijungu. Aa no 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 egyo tihandi bakaba bari bariya abu naabaire ninteekateeka ngu baaruga omu katare baagira ki baaza aho now. Kwonka shi abantu abo omukuru meeya otakagumiizemu ka nibazaho ekiro Central ka neeba yaakingire na ow'omu Central owaabaire naayomba naaba naayombesibwa ki? Because nibazaho ekiro when the other market is already closed. Hati waareeba baazaho ekiro hati manya baaguhindura baatandika kwija shaaha munaana. Otari mbwenu okuhereza omuntu obwotera omuriro it is very dangerous okudiringa na community hati batandika kwija shaaha munaana nebitemere byenyanya ebyenyanja dalalala bayirunda aho aha batandika kwija aho babirukanzya shaaha ikumi bee ngu bagyendere kimwe bagyendere ngaruka nya hoona mpora nti mugarukye omu shaaha zaanyu kwonka ekigyendererwa kyangye eki nabaire nyine omwami Mujurizi nikyo ndiyo ninza kuhikaho nkaba ndi okugira ngu ahabwokuba buri kintu kyona Kiine muheru, kandi muheru gw'ekyehuubo n'okucweka. Nkaba niinyenda ngu akatare ka Central Market, yes, muheru gw'ekyehuubo n'okucweka. Nkaba niinyenda akatare ka Central Market ngu kabanze kaahwa. Mbwenu ku karaahwe, hati rwekwatse egi, manya ki, ahabw'okuba kari ahagati y'etauni, karimu amashanyarazi, karimu amaizi, Karimu toilet, karimu offices, karimu sacco ahu bahikire kuba nibabiika sente zaabo, karimu ebi byona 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 ebi orikwenda byona biri omunda y'akatare ako aku orikukora aka Mbarara Central Market. So now mbagira nti mbwenu obwire nibuza kuhika. Now mbwenu hati akatare kariyo nikaho. Kwonka abantu Hati baagyendera kimwe na n'ebijungu na nkahi na nkahi na nkahi, reero ebikade byayara omu maduuka goona. Niinyenda kubanza eky'okubanza mbaguta, mbaguta egyo yoona baagikavaringa. Omuntu naashashura license, naashashurira garbage kasasiro, abo bari aho manya ab'amaduuka, naashashurira byona byona byona, abantu nibaaba bari aha muhanda. Nobwo okuba ori. Bongyera na labour abo abokuhwera. Yes bagyera na labour. Nobwo okuba ori omujurizi haine obu okugira oti ngaaha kyarenga. Hati ekiresire aha ija ku twagize ngu kasasiro buri omwe weena n'okugyerebererera. Abamwe babitwara nk'eby'okuzaana. Yaija bakyeza hati ninyebuuza first of all oriya omuntu orikuyoora kasasiro navuga amajita, navuga emipiira, ebyoma bya motoka arikuyoora kasasiro ei abantu batarikushashurira. Abatarikugishashurira nibaba bari ba? Bari abanywani bangye hamwe na n'abandi barimu nambwenu abo nabo enforcement notice zagiire kubahika abamwe zabakire kubatwara omu kooti. Reeba kooti eri ahi faana heza kurabaho aho. Omuramuzi arimu ashutami, Beitu nka oramuyo nekusharira there and then. Immediately nibakushariraho nibakutwara nibakujwekyera hariya. Ka omuntu ahukire mushaija we. Kyosire etwireho, kooti egiriho. So mbwenu ebyo byona bituura aho. So hati banywani bangye mbagambira, ebyo ebi mukora, kasasiro egyo eyaayerunda aha, ka yaaba kasasiro, mbwenu hati, hati omuriro gwimuka. Hati tugira ngu now we must create an order. Nituteekwa okutaho oburyo bw'abantu oku baraatuure omu tauni. Kandi ekyakabiri niinyenda munyetegyereze ba sebo na ba nyabo, tikugira ngu turiyo nitubabinga omu tauni. No! No, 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 no. Ni nk'ekiija aha, banywani bangye obu omuriro gwakwata bariya abaafiiriirwe ebintu byabo. Nambwenu nshaasha naimwe mbe ntarimu kwonka ndiyo niinyija ngu tugarukye tushutame tureebe. Hati abantu ku baafiiriirwe ebintu byabo, abamwe baagira ngu apaana, ngu ni kanso ekaba neenda kubafu. Kanso terikubaasa kukora ekintu ky'eisuru. For us, nyowe tinkwenda abantu abari kubi omu city. Niinyenda abantu babe bari gye, omuntu nawe abe naayeyagara. Abe aine shiringi rukumi, aine shiringi bitaano, aine shiringi zingahi, mbwenu nawe arikureeba ngu ari omu tawuni aine obusingye, aine obuteeka obuhuriire. So now abamwe bagira ngu apaana bahikye nibagyenderaho. Aa twine plan of course y'okwija kubaiha aho kubatwara ahandi. Plan ab'embaaho, aba welding, aba ahabw'okuba nitwenda naitwe ngu tutemu akantu k'obwesigye kumanya ngu mukatuheereza obwebembezi kwonka kuba planners banyu. Kubeebembera ngu mukore ekihikire. Mujurizi, ahabw'enki amatafaari barikugaiha nyaihanga? Ningira niyo hariyo eitaka rirungi Yebare. ry'eibumba. Waanonda amatafaari marungi nooza nkahi? Nyaihanga. Aha, omusheenyi murungi noogwiha nkahi? Nyaihanga. Aha, waayenda ogwarengaho nooza omu rwera. Hariya hariyo ebiro hariho amatafaari kwonka oshanga abantu bagasigaho. So abantu boona ku orikubarundaana omu mwanya gumwe, orikwenda emiti y'okwombeka naamanya ngu eri kora noorya. Orikwenda orwigi rurungi naamanya ngu ruri kora noorya. Iwe okabura kwombeka ngu orwigi ruri kora noorya oraare ogangami omu nju abashuma bakushangamu. You can't fail You to can't. construct ngu Ngu ahabw'okuba biri kora noorya. Kora noorya nayo because yaaza abantu baaza kuzayo gye hakiri kuba hari omu mwanya hari omu class oku ndikugyenda nayo ngu hakiri kuba hari. Habe hari gye, hariho amahoteeri, hariho toilets, amaizi, enguuto nungi, parking erikwemariirira, abantu mbwenu oraazeyo haabaho ekizibu nk'eki ekibaireho hati ka tugire ngu purezidenti yaija nayenda kumiitinga ab'embaaho boona hati okaabihayo omwe ari oku omwe ari oku kwonka eki tukigizire nka kanso tukakipaasinga twagira ngu abari sayidi egi nibaija kutoora sayidi egi itwe nitupuraninga abamwe nibabuuza beitu eitaka neryoha? We are planning for the city aha mataka ga gavumenti agu twine na n'ag'abantu. Hati mujurizi waaba oine eitaka ryawe riri nk'oku omu Rutookwe, rirungi rihango, okagira oti nyowe nimbaasa kukora memorandum of understanding, okwikirizana na kanso, naanye nteyo ab'embaaho n'abandi, nituzayo nituhareeba, oti nyine capacity y'okukora ABCD, nituhareeba nituhandiika nitugira ngu aha abantu baitu twaza kubata aha. Itwe nitwija kuba nitubaihamu license, iwe noija kuba nobaihaho kaaha ka na ka rent. Kwonka rent ehikire kuba nedeterminingwa turikugiikirizana kandi otagyongyera omu bwire obu kandi otakora ABCD. Egyo ni memorandum nikwo turikuba nituhandiika ebintu byaitu. So titurikukora kibi eky'okugira ngu nitwija kuba nitusiisira abantu. Mbwenu banywani bangye ekyo n'ekyo naakimara ekyo. So abo abaabaire nibagira ngu bagyende, bagyende, aa nkagira nti ngaaha. Mbwenu abantu mubareebe hati kuriya ku haraahwe twaba nitutwara tubatwarire kimwe na n'abandi. Nangwa nambwenu nitwabeeta n'abato omu kanso baikiriza ngu ku turiba nitugyenda, twena turyagyendera kimwe n'abandi. Nti kare, nti mwakigamba, abo ab'embaho abahirire. Barikuza nkahi? Baraza kora norya nabo? Ei turiba nitubata. Yeah, of course. Of course. Not yet determined. Niyo okwe kandi hati mbwenu nunda nakyo okukishereka. But is that is good ahabw'okuba hariya niho hafunzire batunga omwanya guri Hafunzire. spacious Hati ijo kandi hariya. batunge address ensi emanye ngu embaho Zoona ziri hariya. ziri aha. Hati niyo nikyo kimwe kibe. Garages zo niziza kuza hi? Nikyo na n'okwe nazo niyo okwe nikwo Shi mwine turikugyenda. omwanya gwinga ki bashaija mwe? Eh, hati ku orikuba nooza kora n'orya, abamwe baatandikire kuta embaaho aha muhanda aha. Waazireebire? Emiti, embaaho, twara tugyende. Abamwe baakimanyire ngu niyo barikuteekwa kwija kutoora. So people have already started. Three, um, Haza ekindi eki mbe niinyenda kugambira abantu banywani bangye ni kimwe. Hati ekintu ky'omuntu kwemerera okagira oti nyowe ninteekwa kurwana na kanso, kanso egumire, gavumenti torikurwana nayo. Kanso ni gavumenti, Kakyebezi we noorwana nawe nka Kakyebezi kwonka kanso nainga gavumenti torikurwana nayo. Nyowe nyizire nincwera eitaka omu nyonyi, baaheza kuncumita omu Nairobi enyindo bakagifumura bakancumita akanwa nti mbwenu entebe tinkushashura n'obu mwakureeta ki. Niinye mbandize omu layini, ku mpikireho naareeba abaserikare enkofiira baiha baakuhitsya hariya aha muryango tokiine h'okwetooroorera mbwenu hati okaakora ki? Kwonka etari fato, yes obe otakukyenda n'obu ere okikozire, Nikwo kandi hati obe waaruga hariya kukyebeza, tibakubaasa kutekinga results nainga n'okwenda kwiha akasente. Mbe nziine. N'okwenda kwiha akasente, ebintu nibitama abaheeru manya. Bariya nibenda ba And people are complaining Bariya elsewhere nibenda in ba the world. confiminge ebyabo na gavumenti No, eyite n'obuteesigangana niki? Ekya kandi, This is East African kwonka community. mbwe shi nabwo ku, ku, reka, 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 ahabw'okuba omunyonyi haine abu waabugana baaba nibaruga hare, obundi ya, ou waashutama nawe yaaruga hare yaamukwatira n'omu muhanda. Waakireeba? Byona nibishushana kwonka mbwenu tokurwana na gavumenti. So now banywani bangye, imwe abariguriza aha mihanda, enkumi akatare mwareeba bakaigura of course, imwe abaaho n'okurugiraho kimwe completely. Hati omukuru meeya. Ekyakabiri. Noreeba hariho egi efumu y'orunyankore. Worekire. Kakye kakye kakye. Ekyakabiri, division mayors, hati nyowe ningamba ahabw'okuba ndi city mayor, twine division mayors. Nimwaza tubaire twine omukuru Kyabwishwa hanu. Bariyo nibakora omurimo gwabo kandi nabo tindikwenda division mayors bagire ngu aha nahaiguru nahaiguru, you have the mandate, you have the mandate, full mandate. Nomanyisa Jomo na Kyabwishwa? Jomo na Kyabwishwa na councils zaabo okutebeekanisa ebicweka ebyo. Mbwenu nyowe nkiba niinyija nkaija nka gavana nkaguma nimunyoreka ngu aha tukozire eki kyaba gye, aha tukozire eki kyaba gye, eki kyarema. Hati nyowe nimba niinyenda okwizira omu kyarema, kwonka tindikwenda buri kashango koona kakyebezi kakyebezi. Ijo hariho owanteereire hariya omu surveyor cell ati embuzi, ati meeya embuzi embuzi zaarya ebintu byaitu zaabiheza. Embuzi? Meeya kuza kushara omushango gw'embuzi? Kandi chairman LC1, yes, omushango gw'embuzi kandi chairman LC1. Nkamugira nti mbwenu banza ondebere chairman LC1 ogwo. Tokareebe President Museveni ari omu nshonga z'amataka. You see now, ebyo biri aho. Mbwenu irooko obanze ku biraareme then you come. Aha, ijo mbe ndi Malindi, twaba twine complaint y'abantu. Embwa zamara abantu zikarya omuntu manya Mukono yaafa yaahwaho, ku baaziteera akadoozi zaafa. Kwonka na noomanya ngu n'abantu babaire nibanteerera ndi Malindi. Embwa zijundiire aha, ija Kakyebezi oiheho embwa. You see, mbwenu niinyenda abantu tumanye eki eki tuhikire kuba nitukora buri omwe kureeba ngu eki turikukora kyaba eky'okubaasa kutuyamba. Abarikushuuburira aha mihanda, very sorry, nimbakunda muri banywani bangye, kwonka timurikwija kumbeiha ngu okuza aha mihanda n'okubura ah'okushuuburira. Ahabw'okuba ekyo nkiineho proof ngu obutare bukiri vacant. Now, Ijo what abantu omu about kanso those who will not get positions omu katare aka? Aka ti buri omwe ngu naaza kuza omu katare ka Central. Mbwenu hariho abaraabe bataine myanya kandi akatare kakazaho kakaijura. Hati nooyenda ngu baze hi? Kashoka obutare ka mbubuka naabukugambira, obwo obu ntaayayiire oburimu emyanya. Manya akatare ka Makanisingi tikakuzibira omuntu orikuruga Kakoba kuzayo kushuuburirayo. True or false? Tikarikuzibira. It is true. Aha. Akatare. Will you enforce eky'okugira ngu tihaine oraagaruka aheeru in every place? Obutare bukagira relevance. Aka bwaguma nabwe. Nyowe eki eki ndikwenda right now n'okureeba ngu obutare bwagira amaani gaabwo. Orikwenda ebintu yaaza omu katare. Ekyakabiri, ekyo nikiza kunyihaho na na omwijurirano gwa kasasiro y'aha muhanda eriya eriya Omukuru meeya. ei abantu batarikuclaiminga abanagaho. Hati n'ondiijo naiwe mujurizi nogyenda ogitwara oginaga hariya nambwenu obu naaninyije yaaba eri aha round hariho heap erikwingana eiguru aha rubaju rwa Hariho church ziri aho. zoona ziri aho. So now hati ku orikubuuza bagira ngu aa naye abantu bawe waataire aha mihanda. Mbwenu banywani bangye hati Obwire buhikire. Omwami Jomo na tiimu ye barabiremu okwo, I get reports, bamiitingire imwe ab'omu kijungu. Abantu b'omu kijungu ab'amaduuka bakahandiika orukarara barikwetomboitwa. Aba Mbaguta bakahandiika barikwetomboitwa. Itwe ka nitushashura emishoro, ahabw'enki abantu bari aheeru kw'okuba oriiwe? Hati obutare obu Kandi nibuza kandi aba kwigwa. bantu bari tibarikushashura sente, ku hariba harimu omuntu otuura naabashoroozamu sente, mumungambire. Obutare obu meeya Zitari eza kasasiro actually. Obutare obu nibukinga it's my concern nayesiga ngu ni concern y'abariyo nibatureeba abari okwe. Nibukinga kuza kuba shaaha emwe bukinga. Abo abantu abanguuto kabe nibaba bari za Kashi! 2 n'ekicweka Manya hati eshatu akatare aho. akaitu aka aka Central Market, itwe akaitu aka Central Market n'akatare akarungi akatare nk'obwo obutare obundi obwo obw'okuza kurira bwa mpanga manya nkai it is in the middle. Shana to nyije Nikiija kuba nkutware. nikakinga shaaha zingahi? Nyije nkutwareyo okareebe tokakareebire. Nyowe tinkakareebire kandi Oije munkye nkutwareyo nkatahamu. obaase kutwareyo oyetegyereze omanye ngu London eri aha. It is in the middle. Of the city. Of the city. Owaruga omu banka oba ni Barclays oba neha oba ni Centenary abo aba banka abarikugira ngu bakyerererwa. Nitwija kwikirizana on the time ei kakire kuba nika closinga. Nambwenu nyowe ninteekateeka ngu aka akatare kaitu kakire kuba nika closinga shaaha ina gw'ekiro. Mbwenu aho naaba hatakiriho because we have enough security. Light eryaho nikahweza. Akaine light, twine security, twine everything. Why should they close shaaha emwe? Ekya shaaha emwe tinkwija kugyenda nakyo. Mbwenu hati ababaire nibaza aha nguuto bakore ki? Hati egyo Kasita eshaaha. nakugambira ngu obwo obutare buri aha buri vacant. Mujurizi. Tandika na ryari? Mujurizi, hati ninguma ningaruka omuri eki, omuri eki. Obutare reeba ndeeba nka. Reeba ogu ogu omu kureeba ogu. Ogu nibamweta Kakyebezi. Ogu niho nareeba orukaari. Tukaba turiyo niturambura aha aha turikwetoroora. Obutare buri vacant. Obwingi kandi abantu bari aha mihanda. Hati egyo answer tinagiheereza. Obutare obwingi buri vacant. Ijo hariyo omu omu kijungu haine abahandiikire barikugira ngu aa bishi titukabaasa kutaho some other temporary council yagira ngu okay it can happen. We shall see what to do kugira ngu abantu boona bari aha mihanda babe bari omu buntu obugizire ki? Oburi oburi omunda omu butare. Wanyetegyereza? Mpandiikire minisita wa local government na government nekimanya. Aka akatare aku twine obwokugira oti abantu kabatakuza kuhikamu. True, abantu ni baingi and I am very happy banywani bangye nyowe nikinshemeza okushanga ngu ndi aha ndiyo ningamba abantu babe baingi bariyo nibakora business yes it's my pride. Ekyo nikinkora gye okushanga okukira kwija kumbuuza bishi iwe Kakyebezi etauni abantu ka batarimu, abantu ka n'abooro, abantu ka bataine ky'okukora. Ekyo ni kibi munonga. Hati nyowe ka mugume munyete ngu tugambe ahari eki. Eki nikitwongyera aha kuteekateeka munonga okupuraninga for this city now. So now twahandiikiire minisita wa local government Raphael Magyezi aka all along. Mbarira eka ery'okutunga obutare bubiri na Masaka. Mbwenu twamuhandiikire turikugira ngu hati population ya Mbarira keyeyongyeire, ee abantu aha mihanda kabariho ka nokireeba. Manya ebi byona kubirikwija hati eby'ebishushani eby'aha muhanda na nkahi babishoma. Hati nkigyenda n'ekipapura kyangye nk'eki nti beishi ba sebo abantu kabanza omu maraka ka niinyenda akatare ka kabiri. Reeba evidence ngigi eri aha. Nambwenu abarikuba nibakwata amakuru mukwate nk'ebyo. Mbwenu nibyo mwaguma nimutamu abantu babaire baingi aha mihanda, bashaagiine, abantu bagizire enanka y'okukora, omutima gw'okukora n'okurwanisa obworo eki Purezidenti Museveni otuura noogamba, kwonka ah'okukorera tihagizire ki? Tihariho. Omwanya tigwine, n'ekyapa kyagwo nkiine kya hariya Nyamityobora hariya omu kijungu aha ka police post. Hati eki turikwenda ni resources tukombeka akandi katare aka Nyamityobora market. Nka ka Central Market hati abantu omwe namwe bakazamu bakatuuramu. Mwine n'ekyapa ngu n'omwanya gwa. Byona biriho everything now. Hati ekirikuturemesa okwombeka niki? Hati n'okuguma nitutatirira, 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 nitutatirira tukatunga ekyo. Ekyo nitwija kukitungira solution. Say something about these roads ka zitakusimbuka hariho ki? Eky'okubanza kya byona enguuto ziriyo nizigyenda tihaine ekitakusimbuka Mucunguzi. Manya Mucunguzi Hati ijo. Bakwata aha, bakwata hariya, Hati bagira haza hariho enshonga ahabw'enki. Hati hariho ebintu bibiri. Ku murikuba nimukora omuhanda, na munonga nk'ogwo oguri aha. Hati ogwo omuhanda guri sensitive. Harimu sewer line empango erikubaasa yaabaruka. Yaabaruka omu byaro. Yaabaruka ekyaro kyona nikicwaho nka eya Major Victor Bwana. Ahansi okwo yoona akajogo nikahwaho enduuru okwo Biafra neehwaho abantu boona nibahwaho. So egyo nayo eri aho. Twine main line y'amaizi erikutwarira kimwe Kakakora n'orya na za Ruhengyere na nkahi, egyo nayo eri aho. So zoona ziri aha muhanda gumwe. Hati ebyo byona ku murikukora babanza nabyo bakositinga okuza kubifurura kubita hariya, sente nizingana ki, nambwenu hati bari omu review yabyo ahabw'okuba bagize ngu aba mbaire nindeeba National Water esente ezi baabaire bataire omu nanka zikaba ziri nkye ez'okubifurura kwonka hati bariya babara byaba bihango so naza kuzamu ka review. K'okureeba ngu baabita aha layini, baabyihaho omuhanda gwagyenda. Torikubaasa kwemerera ngu okore omuhanda, okore oruguuto rurungi ahansi sewer line eri aha. Ku eraabe rukye, nogaruka notimba oruguuto ruriya kugaruka kuza kugirurepeyariinga. So it must be aside. So hati ezo nizo issues nkye ezirimu kwonka omuhanda guriyo nigugyenda as of now. Mpora turiyo nitugyenda, mpora turiyo nitugyenda. Turiyo nituza kukora n'omuhanda ogundi ogwa Kyamugorani, Kyamugorani, Kyamugorani road. Orwo turiyo nituza kurukora. Nituza kukora oruguuto orwa Ruharara Road kuriya kuraba aha Aids Information Centre. Turiyo nituza kukora oruguuto orwa Moscow Road kurabira aha Tataitwe na nanka na Rwampara yangye egyo ohurira nibagamba Rwampara. Eh, Moscow Road. Eh, nibagyeta Moscow Road. Moscow Circular. Circular Road, Moscow Circular Road. Moscow kari capital city ya Russia eyize. Moscow Circular Road kurabira n'aha nanka aha taxi park aho hoona aha kwa Mushomesa kugira oti okarabira oti aho okagira oti aho tukakora naho very soon we are starting ningira ngu advert ehikire kuba yashuumire. Okay, Meya akagambo kawe kamwe. Akagambo kamwe banywani bangye. Mutagira ngu twabaharahaza kwonka we are planning. Kandi siri ebimwe Ni Barwezambiza ngu akateera empitsi orugari. Etyo yaamurya. Yaamwehindukana. Hariho abakyara bangye bakabakwatira aha nibagutaaho. Baabata omu kooti immediately. Ba Babirye ni banyaanyazi ba Babirye. Babirye yaija omu ofiisi yaarira yaagira ati Kakyebezi naakweshengyereza turugarukaho. Abashuubuzi baaherize kuhandiika, itwe abarikuza omwaitu ka tutaine h'okuraba tukore ki? Ku ngiire kurabaho niinyerabisaho mpora aha kagyere ndeeba ebikade baazire wuuh! Mbwenu nooreeba ngu ni kibi? Ehe. Ku orikuza kugira oti, oti mbwenu mwaba, ku muri mwamuriho ab'okuzaho shaaha emwe, shaaha 12, shaaha mwenda ori omuntu ayekoreire e-e-ekitemere kye-ky'ebintu, omureeba, okimugira oti kwonka mbwenu shi timukoragana na service provider orikuyoora kasasiro mazima, reero mbwenu mukaba, hati itwe tu, ekiimukize ebi byona byona, kasasiro y'omunagira aho. Okay. Unclaimed one. Kandi naimwe service providers ba kasasiro, ku oriyo nomanya ngu okatunga zone yaawe bakuzoningira garbage kasasiro egyo eri unclaimed na nabangye team yangye ey'enforcement aha na health mu making sure ngu abantu mwabahikamu Tindikwenda city ya kasasiro I don't want that one bagiyoore eri claimed neyokushashurira kandi 3 ndiyo ninza kutamu scouts ninyenda ngu tutemu aba scout hati abokureeba ku araabe ari mujurizi niwe yanaga bamutware kooti eriho eigwire. Omushaija yatabuka ati. Yes kooti eigwire. Abarikwenda emiti hati nshangire twine landscaping office. We are we are enemies of ourselves am telling you. Hati abantu noyebuuza abantu nibenda obakorere ki? Nyowe nyine nobu nkwebuuza nti kwonka abantu mbakorere ki? Hoona amazima nenki? Kubyara emiti abantu bakaija bakaguma nibagihenda emitwe. Where will we go? What kind of thinking? Babarabyemu babatware omu kooti. Hati now kukwata omwe babiri wahenda omuti bakakuta omu kooti Sho na shwenkazi na bakire kuza kwirukanga nibaterera akakyebezi. There are things ebi ntakyenda ngu muze kungambira let us plan for the city. City ku erikubonera twena netubonerera. Okay. Nabeshengyereza mwebare. Yebare munonga omukuru meeya kwija webare kwija kandi na nokushobora this is one way of doing your work you are Yes. giving accountability Kakye back kakye to the kakye kakye public kakye. kandi hati wagaruka. Kakye kakye. Hati abantu eki barikwenda reeba amashanyarazi nigaruga nigaza Kitagata nigaza Kicwanga. Hati hariya ahansi mutanoga abantu bagiireho waaya baagaruka baazicwa. Ogu n'omurundi gwa kashatu. Hati abantu nibenda omuntu abakorere ki? Ngu gavumenti tekozire, gavumenti tekozire, what do you want us do? Okay, nikyo ekyo. Mureke twikirize Ram Edwin aije aze omu by'emizaano programs. Twaba twine Meya wa Mbarara. Eby'obuhingi n'oburiisa hati biri omu ngaro zaawe na Harvest Money website. Nookilikingaho oti otunge obuhabuzi, amakuru agarikwosya, oreeba n'emboozi ez'abahingi n'abariisa abandi zikuteera omuhimbo naiwe ohika aha businguzi. Noobaasa n'okugura ebintu bya Harvest Money aha website orikwejunisa Shop Feature nainga oronde akatare k'emisharuuro yaawe waaza aha Market tab. Tandika orugyendo rw'obusinguzi omu by'obuhingi n'oburiisa, za aha Harvest Money website www.harvestmoney.co.ug. Vision Group Homes and Construction Expo ey'okubanza eri aha. Nooyenda kugura enju nainga okubiika esente omu mataka n'amaju n'okugahunduuza? Otafeerwa omworeko ogw'aha mbeho n'abahangu omu kuguza amataka n'amaju, okugombeka, ab'eby'esente abarikugahunda omunda n'abandi baingi. Omworeko gwa Homes and Construction niguba guri live aha mikutu ya Vision Group yoona kutandika n'ebiro 22 okuhitsya 26 by'Okwikuminakumwe omu mwaka ogu, shaaha 3 okuhitsya shaaha 5 z'akasheeshe. Taho ohikiirize ekirooto kyawe. Ebirikukiraho teera 0787 51 11 06. Bishagikirwe Comfort Homes, Hima Cement na Tile Centre. Okufayo aha bu orikukunda kimanyisa kugabana nabo. Itwe aha Robertson Wine nikwo tukwikiriza. Okuheereza n'okugabana nikwo kufayo. Tikugaruka busya okuruga omu nsi y'eihamba etarimu kukwatanisa nandi etarimu kugabana. Weyongyere okugabana n'okuheereza n'okukunda. Sindikira maama waawe ecupa y'okumusiimisa, yetware oyigure emwe aha kyakiro tukujaguze omugisha gundi ogw'amagara marungi. Aha Robertson Wine twine bingi eby'okugabana. Robertson Wine gishangye omu maduuka nari supamaketi zoona. Amaarwa tig'okuguza aha bantu bari ahansi y'emyaka 18. Munywe n'okwegyendesereza. Entebeekanisa y'eizooba neekuhikibwaho Harris International. Entebeekanisa y'eizooba yaaba neekuhikibwaho Harris International. Introducing Learn From Home Data Bundles. Customized bundles for you and your family to study or work seamlessly from the comfort of your home. Use any of these affordable data bundles to connect to your MiFi, routers, laptops, tablets, and smartphones while avoiding unwanted internet exposure and ensuring undivided attention during online classes. Enjoy instant access to Zoom, Microsoft Teams, Google Meet, and selected educational websites. Dial *175# to buy your Learn From Home bundle today. Airtel, the smartphone network. Terms and conditions apply. Get mind-blowing deals every day this November on Jumia. Jumia, every day is Black Friday. Nehinda. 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 Nehinda TV West, Ram Edwin Nakushchere, of course, we talk about sports. Twija kutandikira aha tiimu eya Uganda ey'omuzaano gw'okubaka of course eya She Cranes. Nitureebera kimwe tiimu eya South Africa yesterday eizire yabateera omurundi gwabo gw'okubanza omu mpaka ezi eza Africa Netball Championship. So ekikumanyisa ngu Uganda as we talk this was their first defeat bwanyima y'okubateera goals 57 ahari 37. Of course game erikutandika egyo ebaire eine ebugumu ry'amaani, babaire bagitairemu amaani maingi munonga either side buri omwe arikwepikira mutaahi we arikugira ati hati Uganda niinyenda nkuteere, Uganda nawe arikugira ati South Africa nkuteere kwonka nk'oku turikukimanya South Africa is a top netballing nation, one of those five countries ezirimu Australia, New Zealand, England, Jamaica then of course eihanga erya South Africa, Malawi, Uganda nigo mahanga ga kirimaani top 7 nations ag'okukirayo kuzaana netball omu nsi yoona. So nitureebera kimwe tiimu ya South Africa egumiizemu kworeka omutindo especially Uganda etairemu amaani omu first quarter ebaase kuhendera aha goals 13 ahari 10. Baatuheereza amatsiko ngu maybe second quarter twagaruka babaasa kukora eky'omutaano kwonka still South Africa yagumizamu kworeka omutindo murungi munonga munonga baasinga 57-37. Uganda babaire baaherize kuteera eihanga erya Tanzania tukareeba kubateera baateera Kenya, Namibia, Zambia, Botswana hamwe na Zimbabwe. So this time eihanga erya South Africa ryangire ryaba enkoko mbisi bagizire ngu aa Uganda timukwija kutubaasa tubateire omu World Cup, twabateire omu mpaka eza Commonwealth Games, why not African Cup na last competition eya 2019 South Africa erikutwara ekikopo nabwo bakateera Uganda. So Uganda today nibaija kuba niba completinga group bakurwana kutunga omwanya gwa kabiri mbarita na Malawi kandi kubaasa kureebukya kimwe ngu babaasa kuba nibakwata omwanya ogwa kabiri there nibeetaaga goals nyingi kuteera Malawi then of course South Africa neija kuba neehererukana n'eihanga erya Namibia kubaasa kutoorana tiimu eraatware ekikopo. Still table standing South Africa, Uganda, Malawi nikwo bakurataine. Tiimu ya Uganda etandikire Stella Oyella, Irene Yaro, Norah Lunkuse, Ruth Meme, centre player, Lilian Ajo ozaanire nka wing attack defence, then Joan Nampungu, Shaffie Narwanja baabaasa kuba nibazaana aho omu kishengye. Twaza omu Africa World Cup Qualifiers, Kenya. Kenya nyomwebazyo eizire yaakwata Rwanda yaagira eti aa buriyo okankozesa draw this time reka nkuteere. Baamuteera goals ibiri ahari emwe. Ojuke ngu Kenya erikusinga Rwanda nikiijaho bwanyima y'ebiro nka bina, 4 days, baherize kukwata Federation President wa Kenya. Gavumenti ekamukwata yaamukoma yaagira ati hapana ngaaha ogwo omutindo ogu Kenya erikworeka omu mupiira ti murungi munonga. African Cup titugiireyo, World Cup nitukora busha. So babaase kukwata Federation President wa Kenya kandi baamuraaza omu kihome ebiro nka bibiri. Kwonka FIFA nk'oku orikukimanya erigireyo ya interveninga baagira ngu twakubateera ban mwamutamurekwire. Kwonka Pooriisi hamwe na gavumenti bo bakaba baine ekigyendererwa tibaragambire ahabwaki baamukwasire kwonka bimwe ahari ebyo n'okugira ngu Kenya ebe neekora kubi. Finally twaza omu World Cup Qualifiers eza Europe, England etaire goals 10 erikuteera San Goals 10 babaasa kuba nibaqualifyinga habe harimu ebintu bingi VAR ekozire habe goal ya Bellingham omutsigazi muto munonga ari aha foomu na tiimu ya Borussia Dortmund.